Kardom, Karbi Anglong TV9 News kelang arat akorte ingjir kedo-an aphan sitame kardom pajir pon-iklo. Non nelitum ladak Chinthong constituency arlo ladak lakha kethom Umnem Teron arong along nelitum nangkahumri-i nangkok athe abangke lapu henlo. Ladak kachinghon akorte Dohon Lekthe ahemtun along isi alanglitum Dohon Lekthe asopo alangli keso cholongloklo, lapen labangso keso kachepameji aphan alanglitum chelang an chelanglo sitame non abangke alanglitum akhei adat kave pen ajok alangtum chelang imu-edetlo. Lasi non abangke alanglitum ahin pen rat ahongjai along kapaklangji aphansi alanglitum nelitum aphan nangchophai-iklo. Lasi non abangke nelitum pherangke ahin pen ladak kesung hemtun alanglitum aphansi labangso kesung aputhak klardak pen rat ahongjai along mate kethan ponji aphan, pachini ponji aphansi non nelitum arju pon-ikpo. To non nelitum ladak nanghumri-i nangkok athe abangke nanglitum isi akesung apar kesunglo apotsi nelitum la nanglitum labangso kesung pen klardak pen rat aphan kapachini aphansi nanglitum aphan arju pon-iklo lapen nangli rat aphan pachini pon-ik tha te. Kardom Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum do-an aphan kardom pilo. Lapen jo, la non itum kesung ko hemtun along nanghumri thek, la pherangke nelitum achopha nanghumri thek apot nanglitum aphan akiru pilo. An jo netum non kesung ke lapu helo, bihek pen oso amek cholonglok an non ningkan throksi anlo. Along ahin ahin chepon-olo sitame medet, lasi chelang thekthedetlo. Lasi ke kethe keding atum aphan kerap chohangji pu aphansi pherangke atum aphan chophai-iklo. To tangte nanglitum kedamtang arni pen sitame labangso keso kachelangji aphan nanglitum ladak Chinthong constituency arlo kacharibom sar akehai Abhijit Kro aphan nanglitum choningri pon dolo ma pherangke? Iphong ke chohanglo, anke phone pensi chingki, anke sar abang ta nanglopo pusi nangkipu sitame poisa abang nangleledet. Lasi non iphong abang ke nangrap thu vek tha pusi choningrilo. Lasi ante la kachinghon korte keso ningkan ko-an si la alangli keso pangjilo? Ningkan throksi lo non an. Bihek pen ma? Bihek pen. Lasi penang an ajak dinglo pusi nanglitum non abangke kachelangji aphan avarsai avedet sono kedi. Lasi nelitum ladak nanghumri nanglo, lasi nanglitum chelang an chelanglo sitame labangso rat ahongjai along nanglitum isi kerap longji pusi nanglitum chopha pon ke. Mesenlo lasi non puthot nang-arju pon tepo nanglitum along along labangso akeso kemeji aphan nanglitum chepon-iklo ma? Chepon-olo. Lasi non abangke avarsai avedetlo ke? Avarsai avedetlo, non ke chelang thekthedetlo. To choro